tu parles d'un 14 juillet, quand il rapplique dans les rues de Paname les Tuileries où se promenaient nos rois. Deviennent alors le rendez-vous de Paname et la Seine voit ça du creux de son lit. La garde d'Orsay déjà sourit et crâne parce que sa grosse horloge, toujours aux premières loges, voit passer le joyeux défilé de tout le populo qui vient pour s'amuser en métro, à vélo ou à pied. Inutile d'aller au cinéma, car ce jour-là, le cinéma, Paname, joue pour toi partout à chaque pas. C'est permanent, on y va en pas de programme. Les enfants vous souhaitent la bienvenue. À coups de pétard au milieu de la rue, t'as ciré tes souliers, fallait pas te fatiguer, puisqu'on va te marcher sur les pieds. Allez, viens comme tu es, on va bien s'en payer pour fêter le 14 juillet. Autrefois, lisons sous son jupon, fait de linon et de fine dentelle, allait faire valser ses cotillons au coin des rues du côté de Grenelle. Aujourd'hui, ma petite poupée de nylon, tu tourneront au son de l'accordéon. Et si le cœur te bat, souris-moi et dis-toi qu'aujourd'hui c'est pareil qu'autrefois. Paris se barricade de chansons et d'estrades tous les ans pour célébrer sa joie. Et demain, quand tout sera fini, lorsque Guignol aura repris sa place, on pourra revoir aux Tuileries tous les enfants à la sortie des classes. Même la Seine ne bougera pas de son lit. La gare d'Orsay sera toujours là aussi. Et si sa grosse horloge tristement l'interroge, elle répondra, tout passe dans la vie. Mais on sera toujours là l'an prochain quand viendra le 14 juillet de Paris.